في الفيلاج الحبس. هذاك الشيء اللي كاين. زعما اني تيق عباد الله ما جدي سيظهرني كاسواني جار عباد الله الحبس ما ميتني جاري الحبس. الناس ما فاهمينش، الناس ما فاهمينش بكري، واللي كيضرب كيديروا في الحبس، واللي كيخدموا بلادهم طرقان عاود بالسيف. اما الساقي. Jamais je n'ai réussi à faire dire à quelqu'un que Kassou était injuste. Partout et toujours, dans le monde arabo-musulman, il y a eu un chef, politique ou politico-religieux, un calife, un sultan ou un raïs auquel on doit obéir. Il se trouve que dans ces années-là, le raïs du coin se nommait Kassou. إلا جيتي المعقول غير كتجي تهضر معاه ويدير حتى كتصنع حتى كيسمع الكلام. إلا مخير كيقول لك وي، إلا ما عجبو الكلام كيقول لك نو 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 صافي. يوصل الحصول لو كان بقى في المغرب غادي يصلح كلشي النمير واحد صافي. إيوا من تما لهنا وخدم مزيان اللي مشى حتى مشى في حالي صافي، حتى مشى في حالي. ايوا ما نقول لك راجل مزيان وصلح البلاد بزاف. اييه واخا صعيب ولكن ها هو خدم البلاد. معنا تعاود نلعب نسيشو لا والو، خدم كاسو خدم. لو كان بقى في هذه البلاد غادي تولي هذه البلاد كلشي جنة. واني هو كيخدم الحق، هو كيخدم الحق والمسكين. كيجي هنا وكي لعند موت وهادي يهضروا يعطيو للمسكين، يعطيو للكتان، يعطيو كلهم هادي. وباللي صابو قاعد الحبس كيقول له طرف هاي طرف هاي، اسمو كدير انت؟ كيقول له حكا ايوا ما كتفلحش وما كتسرحش وما كتخدمش لا موطور ما كتسرح، الكسيبه ديالك ما تسرحش تكونوا مزيانين. كنقول له هكذاك الحبس الا ما خدمش الحبس. هذاك الفيلاج بولمان ما تصيبش فيه واحد، كلشي كان الشوت عليك. وواحد من الناس عطا شوات، ما كان غير شهر، ما كان غير راجل مزيان وعنده المعقول وعنده الخدمة. ايوا هذا ما كان وعنده الحكم. كسو مزيان. راجل إلا عطاك الكلمة تهنى. راجل فرنسا خدمات واللي داس في بولمان كاسو اللي هو راجل. إلا سناش بجديد داو ديال الناس ديالو يلحقوا لي تما. هذاك الراجل كاسو ما كان شي حكم بحال ديال كاسو. راجل إلا سلاش البطل والغشي الراس، مش غشي لا البطل والغشي الراس. غاس دوز عاوداس أو ياس غاس المفيد والو هادو توز بحرايات يدارو. لا واحد العام كيسموه العام الأحمر، ما تصيبش الحبة نتاع الزرع، ولاو جابوه هما الخرطان وكلونا الخرطان وكنطحنوه وكلونا الشعير وكلونا الماكلة من عندهم، من عند فرنسا. من عند فرنسا كتجي هذاك الشيء. القهوة كل الخيام كنا غير في الخيام، كيجيبوا لك الرسول الخيمة والرسيون ما يخصكش ديالك، ما يخصكش ماشي تقول هذا شبعان وهذا جيعان، كلشي بحال سكتوا خط واحد. وهادو كيما الشيخ كيما القائد كيما كلشي بحال الكتاب كلشي بحال السكر بحال ما كان غير فلان. Distribuer des biens sans favoriser les notables, voilà certainement quelque chose qui a dû marquer les esprits. Un jour, M. Kassou venait de Boulman, à Skoura, pour rendre visite. Il y a beaucoup de services à faire. Et il a trouvé mon grand-père et mon père travailler ici, tout près d'une source d'eau. Il a dit pourquoi vous n'avez pas aménagé ça, vous n'avez pas travaillé, vous n'avez pas planté de plantes.
mon grand-père disait que ici, cette place est dangereuse, il y a des diables, il y a des genoux. Et on a peur d'eux. Monsieur Casso a dit que les vrais genoux, c'est la famine. Si vous ne trouvez pas quoi manger, les genoux, vous allez vous frapper au ventre. Et là, on voyait des prisonniers. Ils ont creusé, ils ont planté les oliviers. Les autres gens ont payé quelque chose, mais mon grand-père n'a rien payé. Il a dit, monsieur, c'est un shérif, il est respectable, il ne va pas payer rien. Et nous sommes reconnaissants à cette personne qu'on n'a jamais vue. Parce que c'est moi qui mange les fruits maintenant. Okay. وهذاك الشعب اللي فيها قريش وتما كيضربوا لنا ليبره وفين كيضربوا لنا ليبره هنا في الكتاب ديالاش من المرض ما يكونش ماشي غير واحد ولا الدنيا كلها اللي غاب كيزموه بين هادي يمشي للحبس. عندك 7 نفوسات تجيبهم، عندك 5 تجيبهم، عندك 2 تجيبهم، وهني الدواء مرض والو. كان المرض كيما درك والجوع ما يبقاش بلاد. هو الليبره من العام للعام الليبره وكيديروا الليبره هنا واخا صحيح من العام للعام. هاي خدم خدم. Finalement, de ces hommes, il reste leurs œuvres. Moulay Ismaïl est considéré comme un grand roi. Et, autour du Tichouk, ma foi, on n'est pas encore près d'oublier le passage du capitaine. شكون كيديروا العين؟ شكون اللي داير العين؟ كاسو كتعرف كاسو انت؟ لا علاش قلتي كاسو؟ الاجداد كيقولوا شكون كيقولوا؟ Inutile de rentrer dans le débat imbécile du rôle positif de la colonisation. À cette question idiote, les historiens n'ont pas à répondre et les politiques devraient bien s'abstenir de le faire. Les uns et les autres, d'ailleurs, font dire à l'histoire ce qu'ils veulent, depuis toujours. Je vous ai présenté un discours qui a pu surprendre. C'est le discours des hommes, et en l'occurrence celui du petit peuple des montagnes. Chacun y cherchera, à son gré, la part de la sincérité, de l'ignorance, de la nostalgie, des déceptions postérieures, du désir mal compris de plaire aux Français qui tient la caméra, du cabotinisme, voire du gâtisme. J'espère que vous l'avez fait. Pour ma part, n'étant ni historien ni homme politique, je me contenterai de dire que le contact avec les populations berbères, qui sont celles qui ont le plus lutté contre la France, puis avec elles, qui ont aussi vécu au plus près des Français, pour le meilleur et pour le pire, nous renseigne sur un point. L'histoire franco-marocaine, avec ses moments difficiles, terribles parfois, entachés des injustices inhérentes à toute conquête, fut au bout du compte, et surtout, une histoire d'amour. سنة 30 سير سنقول موين إلين دا شنطين نخدم الشنطين إلا دين دوخ غدا اللي خاصي مطوطة اللي كان أروميين إذا تقشقشن الدرا دوخ نشغل الحاس هاي ناس هادو قيسات اللي كان غادي يدون غدا نسين دا غولا اللي يعني قاليين أنا لا سكان لا سكان هادو خنسقيس نور زرين هاي نقوسنا برا يا في قضان من في قضان ينش قضان هاي نخلي كبران سن حضيخ هذول نتدو الحوايج نسني نستفقون الحوايج الطوموبيل على الصباح الدوخ تسلو الكير انا قابل خنسي غنينا قابل خنا اللي شكلها تعمر الطوموبيل الناس دون غير غدا هاتشين هاسوين غسخيت بيبي تشان تسوا هامون خسنا على الكتاف بالتاني قطعن هاتين هانسترجع عارين اللي في جيلي خوسنا المغرب نضر غردا هاشين ذا الصباح دون العين القرع عين ذا عين دون سيغ البولو De tous les cimetières de campagne, on a rapatrié les corps des militaires français. Bien sûr, il était difficile de leur demander leur avis. C'est bien dommage,
car nombre d'entre eux auraient sans doute voulu rester sur cette terre qu'ils ont aimée, comme ce fut le désir du maréchal Lyautey lui-même. Et je suis sûr qu'on pourrait citer à propos du capitaine Cassou cette phrase du roi Hassan II rapportée par Michel Jaubert. Il parlait des officiers des affaires indigènes. Ce sont finalement les hommes qui ont le plus aimé le Maroc, disait-il. Car voyez-vous, c'est un pays auquel on s'attache, sans doute parce que, dans de multiples carcans, on s'y sent plus libre. Pourquoi ? Peut-être parce qu'on a le bonheur de ne pas y entendre ce discours stéréotypé de la pensée unique, ce discours contrit, politiquement correct, socialement, moralement, intellectuellement et télévisuellement correct, qui, dans notre pays libre, prive les hommes, tout simplement, de la liberté de parler. Au Maroc, on peut encore être surpris. Et j'arrive à un âge où cela n'a pas de prix. كايناس ما قلنا واحد انا جدير كاسو شنو شنو النعاس. كاع نخش كاع المشوار واش نكون دائما نحيد كل شيء ما كان غير الثاني تليفون العواري فغنتي وين يريدون ناريخ نبدا يا ايما نبدا داورين يا ولادي كونيتوه ويلا نوسموني هنا لا انتكال بروجات ناناي نبدا يا ايما نبدا داورين يا ولادي كونيتوه انت العواري فغنتي وين يريدون ناريخ نبدا يا ايما نبدا داورين يا ولادي كونيتوه ويلا نوسموني هنا لا انتكال بروجات ناناي نبدا يا ايما نبدا داورين يا ولادي كونيتوه